Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الذي شرف الأنام بولادة خير الأنام. والصلاة والسلام على خير الأنام، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، خاتم الأنبياء والمرسلين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وعلى آله وأصحابه ومن اتبع الهدى إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال أيضا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال الله عز وجل: يا محمد، من ذكرك فقد ذكرني، ومن أحبك فقد أحبني. ومن ذكرني فقد ذكرك، ومن أحبني فقد أحبك. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang mulia dan sama-sama kita muliakan, alena to malebbita itanri alebbirenna, Bapak Kapolres Kabupaten Bone. Semoga Allah melindungi, memberikan kekuatan lahir dan batin di dalam menjalankan amanah yang diembankan oleh negara kepadanya. Dan insya Allah masyarakat Kabupaten Bone mendukungnya dengan baik. Yang mulia dan sama-sama kita muliakan, alena to malebbita itanre alebbirenna, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tanete Riattang Al-Mukarram, semoga Allah memuliakan selalu dan kita semuanya. Yang mulia dan sama-sama kita muliakan, Fadilatul Syekh Al-Mukarram, orang tua kita, Bapak Doktorandus Haji Muhammad Ilyas, yang selalu menemani kita di dalam kebaikan. Teristimewa kepada seluruh pengurus masjid tanpa terkecuali, dan lebih istimewa lagi kepada orang tua kita, Pak Imam, yang alhamdulillah selalu memimpin kita di dalam kebaikan. Orang tuaku, ibu-ibu, tanpa terkecuali, bagaimana kabarta semuanya? Sehat-sehat maneng ki? Secara khusus, kita doakan keluarga kita, perempuan yang sudah berusaha mendedikasikan waktunya, memikirkan yang terbaik untuk acara kita ini, menghadirkan satu tanda cinta yang tidak bisa dinilai dengan materi. Tetapi perjuangannya, alhamdulillah, malam ini kita bisa melihatnya dengan baik. Karena itu, semoga sininna resota, turu pusetta, nawa-nawa madecetta, nauki malaika'e napancaji amala madeceng, insyaallah. Semoga kita juga, insya Allah, masuk di dalam golongan orang-orang yang senantiasa dicintai Allah. Napujiki Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Kehadiran kita malam ini adalah saksi yang tidak bisa dihapus dalam sejarah. Malam ini adalah malam yang istimewa. Mengapa istimewa? Salah satu di antaranya karena malam ini kita kehadiran orang yang kita hormati, Bapak Kapolres. Dan saya kira selama perjalanan pelaksanaan maulid yang dilaksanakan malam hari ini adalah malam yang istimewa. Karena itu, alhamdulillah, syukuruki di mana saudara-saudaraku telah cukungi bisa hadir bersama-sama. Alhamdulillah, tomatoakku, saudara-saudara malebbiku engka hadere. Adalah kalimat i'tiraf, kalimat pengakuan, pengakuan lao ri sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Naikiya perlu disadari magatti makkeda iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala bukan hanya harta benda, tapi nikmat Allah masuk di dalamnya hubbun nasi laka, napujiki padatta rupa tau. Kalau seseorang diberi amanah, seorang pemimpin dicintai oleh orang yang dipimpinnya, maka jabatannya adalah amanah. Kalau Pak Kapolres dicintai oleh bawahannya, dicintai oleh rakyat Bone, maka jabatannya adalah nikmat. Dan siapa saja, kalau ada amanah yang diemban, lalu kita dicintai oleh orang dengan amanah itu, maka itu adalah nikmat. Siwollong-pollongki padatta rupa tau, napujiki padatta rupa tau, itu adalah nikmat. Yang kedua, sihhatul jasmaniyah, sehat watakkaleta. As-sihhatu tajun. Iyaro riasengnge sehat, sehat watakkale, tajun, adalah mahkota dan tidak dilihat oleh orang kecuali yang melihatnya adalah orang yang sakit. Saya ulangi, bahwa as-sihhatu tajun, sehat itu adalah mahkota, dan tidak dilihat sehat itu kecuali oleh orang sakit. Sehingga Imam Syafi'i berkata, tidaklah orang merasakan nikmatnya gigi kecuali orang yang sakit gigi lalu berkata, betapa nikmatnya gigi. Demikian selanjutnya. Karena itu orang yang sehat itu artinya nikmat yang perlu kita syukuri. Yang ketiga, kasratul amwal, mega waramparatta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, upujiwi tau sugi'e na makaccua. Naiki lebbipi upujinna narekko kasi-asi, naelori mupa mabbere. Ucecce to kasi-asi masekke'e, naiki lebbipi uceccena akko sugi na masekke. Upujiwi to kasi-asi mappakatuna ale, naiki lebbipi upujinna akko sugi nappakatuna ale. Uceccei to sugi'e na matempo, naiki lebbipi uceccena, iya topa kasi-asi, iya topa matempo. Iya, kira-kira puji. Gaga puji, kasi-asi to, matempo to. Magello adanna Puang Allah Ta'ala. Magello adanna Puang Allah Ta'ala. Karena itu, kasratul amwal adalah nikmat. Karena itu, alhamdulillahirabbil alamin. Yang keempat, najahatul aulad. Anak-anak kita sukses. Saya begitu masuk di sini, Bapak Ibu, saya bilang, "Ya Allah, ya Karim, ini malam luar biasa." Ini semua level generasi ada. Makkeda Nabitta, "Man kana lahu banatun fa ahsana tarbiyatahunna dakhalal jannah." Nigi-nigi tu punnai anak, napiara madeceng, nainappa nadidik madeceng ro anakna, dakhalal jannah, iyaro tomatoanna tama suruga. Masya Allah. Mari kita Bapak Ibu, saya bahagia sekali malam ini. Kemarin sebelum saya berangkat dari Palopo, sore hari saya mau akan maulid di Masjid Jami, Masjid Tua di Palopo. Orangnya mungkin seperdua dari ini, tapi ini alhamdulillah luar biasa penuh. Nah, karena itu tentu ini adalah kebahagiaan sebagai tanda cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ero wennie jari barakka untuk paddupai pappujita lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, tomatoakku, saudara-saudara malebbiku engka hadir, karena waktunya terbatas, saya nanti akan mencoba menstrukturkan materi ini supaya kita bisa pahami dengan baik. Dan insya Allah kita bisa mengambil manfaat, mengambil berkah di dalamnya. Mukaddimahnya adalah, mengapa kita hadir di sini? Mengapa kita hadir di sini? Perhatikan kalimat Allah di dalam hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, man zakaraka faqad zakarani, wa man ahabbaka faqad ahabbani." Eh Muhammad, nigi-nigi rampeki majeppu narampe tokka. Nigi-nigi pujiki Muhammad, majeppu napuji tona. Iye wenni dirampe Nabitta berarti dirampe Puang Allah Ta'ala. Iye wenni dipuji Nabitta berarti dipuji Puang Allah Ta'ala. Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, man ahabbani faqad ahabbaka." Nigi-nigi pujika, majeppu napuji tokki. "Wa man zakarani faqad zakaraka." Nigi-nigi rampeki Muhammad, nigi-nigi rampeka nasi Muhammad, narampe toni Muhammad. Berarti malam ini kita mengamalkan hadis qudsi, "Wa rafa'na laka zikrak." "Wa rafa'na laka zikrak." Tegi monro addupana dua onrona, Bapak Ibu. Pertama, di lalenna syahadae, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. De nengka nasitetta Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Muhammad. De nanessa syahada'na tacceddi tau, akko nabaca bawa makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah." De nabaccuai makkeda, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yang kedua, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kalimatut tauhid. De nanessa kalimatut tauhid, akko de dipattarui Muhammadur Rasulullah. Karena itu Puang Allah Ta'ala de nengka nasitettang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Berarti wennie adalah pappuji matanre lao ri Nabitta. Satu, Pak. Dakata ni masai. Yang kedua, di dalam satu kitab Al-Hawi Al-Fatawa, seorang ulama menulis, di lalenna ero kitta'e narampe makkeda, engka di seddi wenni Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab, Abu Lahab, pamannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amurena Nabitta, bermimpi ketemu dengan Ibnu Abbas, padaranena. Makkeda padaranena, "Abu Lahab, maga aga keadaanmu di neraka?" Allahu Akbar. "Maga aga keadaanmu di neraka?" Makkeda Abu Lahab, "Manrasaka di laleng neraka. Tetapi khuffifa alayya min kulli isnain li i'tafi Suwaibah." Naringangakka Puang Allah Ta'ala. Allah meringankan azabnya kepada saya setiap hari Senin karena saya membebaskan Suwaibah atas lahirnya Nabi Muhammad. Maka setiap hari Senin, Abu Lahab diringankan azabnya oleh Allah di dalam neraka Jahannam. Magai? Nasaba marennui atakapponna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan kita? Kita bergembira setiap saat atas kehadiran Nabi Muhammad. Abu Lahab saja masuk di dalam neraka, khuffifa alayya min kulli isnain. Naringanka Puang Allah Ta'ala paccalla ri lalenna ranaka, nasaba marennuka wettunna jaji Nabi Muhammad. Rennu bawang Allah memberikan keringanan kepada Abu Lahab atas kehadiran Nabi Muhammad. Bagaimana dengan kita, Bapak Ibu? Yang ketiga, mabbicara Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Adam. Wettunna Nabi Adam alaihissalam disuro messu pole ri api, di lalenna suruga. Nasaba melanggar perintah Allah. Maka Nabi Adam mengakui dosanya, Bapak Ibu. Lalu dia baca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ri lalenna akorangnge mappiso Puang Allah Ta'ala rampe koro. Cappa'ni iyaro ayat. Naekiya narampe seddi haddise. Engka seddi haddise rampei, napatterui di munrinna ero, lanakunanna minal khasirin. Napatterui paddoangenna Nabi Adam makkeda, "Allahumma ghfirli bihaqqi Muhammad." Ampuni saya dengan kehadiran Nabi Muhammad. Lalu Allah bertanya, "Kaifa ya'rifu Muhammad, ya Adam? Bagaimana engkau mengetahui Nabi Muhammad? Padahal Nabi Muhammad belum ada di dunia." Apa kata Nabi Adam kepada Allah? "Araftu Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu khalaqtani, waktu engkau menciptakan, aku mengangkat kepalaku, ra'aitu ismu Muhammad, wita asenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tiangnya arasy bersanding dengan namamu." Allah kemudian Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Nabi Adam diampuni dosanya oleh Allah karena menyebutkan satu nama, bihaqqi Muhammad. Iyanaro saba'na idi, iyako mello doakki ri Puangnge, limunri purana dipuji Puang Allah Ta'ala, paccoi asenna to ripujinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Magi nasaba sama itu rekomendasinya kita kepada Allah, karena Nabinya Muhammad yang dicintainya diikutkan di dalam doa kita. Yang kelima, mukadimahnya dipegang baik-baik Bapak Ibu. Yang kelima, makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam seddi hadis, "Kullu salatakum, ay inna salatakum ma'rudatun alayya, wa kaifa tu'radu salatuna wa qad arimta?" Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha harramal arda ajsadal anbiya." Perhatikan hadis ini, Bapak Ibu. Makkeda Nabitta, "Inna salatakum," majeppu sininna salawata, salawata, "ma'rudatun alayya," lettu lao ri iya, lettu lao ri iya, naseng Nabitta. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," lettu iyaro salawata. Lalu ada sahabat bertanya, "Wa kaifa tu'radu salatuna alaika wa qad arimta?" Pekkogi carana salawatku lettu lao ri idi Muhammad? Na idi engkani mancaji tana. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha harramal arda ajsadal anbiya." Majeppu Puang Allah Ta'ala naharangi tanae nanre iyaro watakkalena seddi nabi. Kalau begitu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Satu salawat, 10 kebaikan. Satu salawat, Allah mengampuni 10 kesalahan. Satu salawat, Allah mengangkat derajat kita dalam posisi 10 derajat. Mari kita mencintai Nabi. Malam ini adalah tanda cinta kita yang luar biasa pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pujika, sibawaka matu ri suruga. Nigi-nigi pujika, sibawaka matu ri suruga. Mammuare pappujitta iye matu e, nacata'i malaika'e, nappanguluangngi ri Puangnge, nappesabbiangngi makkeda toi dina jokkung, sininna keluargata engka hadere, napujiki Muhammad, sehingga kita insya Allah Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Mukaddimah ini untuk menggugah kita di dalam rangka menguatkan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya malam ini, Bapak Ibu, bukanlah orang yang layak untuk menerangkan siapa itu Nabi. Di antara kita banyak yang sudah mengamalkan apa yang diajarkan Nabi. Setiap saat kita sudah mengamalkan yang diajarkan Nabi. Kalaulah malam ini sepertinya saya mengambilkan satu gelas air di tengah lautan yang begitu luas. Kalau kita pergi ke pantai di Bajoe, melihat lautan samudra yang begitu luas, airnya begitu banyak, tidak bisa kita timba. Izinkan saya malam ini sejenak mengambilkan seteguk air yang saya ambil dari gelas kemuliaan Nabi Muhammad, yang tidak mungkin saya uraikan sebagai sosok Nabi yang sempurna. Karena beliau, Nabi Muhammad, habis kata-kata manusia untuk menguraikan siapa dia. Tidak seorang pun yang mampu menggambarkan sempurna siapa Nabi Muhammad. Meskipun Al-Burdah, syair-syair yang begitu indah, Al-Barazanji adalah syair yang begitu indah, tidak mampu mengurai totalitas kemuliaan dan keindahan Nabi Muhammad. Burdah itu, Bapak Ibu, adalah syair. Burdah itu sama dengan selendang. Bermimpi penulisnya bertemu dengan Nabi, diselendangkan dia punya selendang di kalungnya. Nabi yang mengalungkan, karena dia suka memuji-muji Nabi. Berapa pujiannya dalam satu hari? Dia berselawat kepada Nabi minimal 5.000 kali. Berselawat kepada Nabi minimal 5.000 kali. Lalu dia menulis syair, lalu kemudian diberi nama Al-Burdah. Al-Burdah adalah selendang yang dalam mimpinya dia ketemu Nabi, lalu kemudian selendangnya Nabi diselendangkan ke lehernya. Itulah diberi nama Al-Burdah sebagai syair. Al-Barazanji juga demikian. Jadi orang melukiskan Nabi dengan beragam cara untuk menggambarkan sosok Nabi Muhammad. Karena itu, mengutip ayat di dalam Al-Quran yang Allah sendiri sebutkan, Allah sendiri memperkenalkan bahwa pada diri Nabi Muhammad, di dalam dirinya sendiri Nabi Muhammad, ada contoh yang terbaik. Uswah, ada uswah yang terbaik, teladan yang terbaik. Kalau kita turunkan teladan yang terbaik itu, Bapak Ibu, pertama, Nabi Muhammad menjadi teladan di dalam hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh kehidupan Nabi Muhammad didedikasikan di dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Mari kita lihat. Pertama, napadecengi assisompungenna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala melalui akidah yang benar. Akidah yang benar. Karena itu, akko meloki makkatenningi asalamakengnge naseng Nabitta, akkatenning massai akidah yang benar, akidah yang lurus. Akidah yang benar, akidah yang lurus. Perhatikan firman Allah. "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Nigi-nigi melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nesseri pigau amala madeceng, nennia naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Aja lalo na engka paddoai Puang Allah Ta'ala ri lalenna assompanna. Ini pesan Allah di dalam Al-Quran yang kemudian diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, Bapak Ibu, ada tertulis di Masjid Raya. Saya tidak tahu apakah itu masih ada, yang di dinding sebelum dibongkar, yang di depannya itu. Ada satu hadis diriwayatkan oleh Muslim. Ini diceritakan oleh Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ata rajulun lin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, "Akhbirni bi amalin yudkhilnil jannah." Qala, "Ta'budullah wa la tusyrik bihi syai'an, wa tuqimus shalah, wa tu'tiyaz zakah, wa tasilar rahimah." Abi Hurairah berkata, engka seddi orowane takkappo ri olona Nabitta, nainappa makkeda, "Akhbirni, birittaika, bi amalin, amala, yudkhilnil jannah, iya weddingnge nasabari tamaka suruga." Aga naseng Nabitta, "Ta'budullaha wa la tusyrik bihi syai'a." Sompai Puang Allah Ta'ala, aja tapadduai. "Wa tuqimus sholata," patettongi sempajangnge. "Wa tu'tiyaz zakata," pasilennerengngi sekke'e. "Wa tasilar rahima," nennia pedecengi sompung lolota padatta rupa tau. Eppa laleng najellokang Nabitta, Pak. Eppa laleng najellokang Nabitta, naikia nomoro seddi sisompungi denre mengenai akidana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, idi maneng tomatoakku, nesseriki makkatenning masse'i adanna Nabitta makkeda, asalamakenna tasseddie tomatoa narekko nawariskangngi lao ri ana'na, nomoro seddi, napadecengi akidana anakna. Nomor dua, dia wariskan ilmu pengetahuan. Dan yang ketiga, dia wariskan akhlak yang mulia. Tellu, Pak. Pake Nabitta tellu. Tasalaingangi anakta. De narampe Nabitta makkeda salaingangi anakta waramparang. Makkeda Nabitta salaingangi anakta nomor seddi, akidah yang benar. Yang kedua, salaingangi anakta paddissengeng, bettuanna passikolai. Nomor tellu, salaingangi ampe-ampe madeceng. Akko dulle papole iye, tasseddi tomatoa, akko melo lisu mangolo ri Puangnge, pasti dia merasa bahagia karena dia meninggalkan anak yang baik. Sama dengan kita, alhamdulillah, tadi diterangkan, salah satu dari rumpun keluarga Pak Kapolres menjadi perintis dari masjid ini. Boleh jadi, Bapak Ibu, saya tidak tahu, Allahu a'lam, termasuk kita semua. Boleh jadi kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh orang terdahulu kita menetes kepada kita, dan di dalamnya ada doa yang dipanjatkan kepada Allah. Sebagaimana juga Nabi Ibrahim berdoa untuk seluruh keturunannya. Weddingngi jaji engka nasitempo wettu mello doangngi ponaengngi, mello doangngi ponaekki. Decenna tomatoatta nawariskangngi ri lino, nappa sabbello ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, tawerengngi deceng wija-wijakku ri tujunna deceng mupigau." Mungkin bukan kita, Bapak Ibu, tapi kebaikan orang-orang yang telah memperbaiki orang banyak. Akidah yang benar, mari kita mencontoh Nabi. Ini pertama, Bapak Ibu. Akidah yang benar, mari kita contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ampena Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, napaddupai ri tujunna pakkasiwianna. Sempajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam adalah tanda yang tidak bisa ditinggalkan dalam sejarah. Terukir dalam sejarah. Makkeda, seluruh rangkaian perbuatan Nabi terhimpun caranya menghormati Allah, memuliakan Allah melalui ibadah. Ko idi sempajanna Nabitta napaddupa. Bahkan kita temukan Nabi Muhammad de' nengka nasalai sempajang berjamaah. Kecuali Nabi waktu sakit tidak bisa lagi memimpin sholat berjamaah, maka digantikan oleh Abu Bakar, lalu dilanjutkan oleh sahabat. Tapi selama Nabi sehat, de' nengka nasalai sempajang berjamaah. Iyana bawang cedde' tani masuk pole ri masigie, insya Allah pennui masigitta. Pada-pada dari harapan ketua panitia. Jadi pada katanya, Pak, aja na mega, ini pada katanya. Apa medengngero naseng Nabitta, nita maneng tasseddie to aga nataro Puang Allah Ta'ala deceng mappammula ri bolata lao ri masigie, to lisu pole ri masigie lao ri bolae, de' gaga to monro ri bolana naseng Nabitta. Tabedakan di sini, Pak. Medengnge tomatoatta, Puang Imang, tattongi kue makkeda, nigi-nigi matu massempajang subuh berjamaah di masigie, maelokka bagi-bagengangi handphone merek terbaru tacceddi-ceddi tau. Tappa tattongi Pak Kapolres, orang tua kita makkeda, melo toka massumbang, warengngi televisi 27 inci tacceddi-ceddi tau, nigi-nigi engka massempajang subuh. Tappa tattosi Pak KUA, makkeda Pak KUA, de ulo iya ketinggalan. Melo ka mellingangngi we kulkas tacceddi-ceddi. Tappa tattosi Pak Pengaji makkeda, ada tolo ketinggalan. Uli serangi 4500 ceddi tau. Kira-kira Pak Tante siaga nengka tadi masigie? Jadi kalau pernah di kamu Tante siaga tadi. Makanya Nabitta, Nabitta rampengekki. "Man shalla arba'ina yauman lam tafuthu kutibat lahu bara'atani, bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaqi." Ay bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nar. Nigi-nigi to massempajang berjamaah 40 esso 40 wenni, de nengka napettu sempajang berjamaahna, dipaleppai pole ri Puang Allah Ta'ala dua. Nomoro seddi dipaleppai pole ri sifat munafiq, yang kedua dipaleppai pole ri api neraka. 40 esso. 40 wettunna. Nabitta de nengka nassala berjamaah, Pak. Iya, mau baca di dalam masuk, aku kalau mau di lumayan. Lumayan. Lumayan, Pak. Kita bersejarah ini, alhamdulillah. Saya tabe Pak Kapolres waktu Pak Kapolres yang lalu yang digantikan pernah silaturahim ke rumah. Ya, dia ajudannya sampaikan ke saya, maka biasanya Pak Kapolres pengapi ke boleh, nalokke bolana taceddi to, cina pukul setengah jam, paling lama sejam. Purana massempajang issa tauwe, Pak, engka ri bolae, tette 10 menit seddi nappa mending. Nabicika ajudanna makkeda, menyameng seddi Pak Kapolres, tappa nabicik makkeda, "Masih bisa ke saya ke rumah?" Makkeda, "Kak, silahkan datang, Pak. Bukan, rumah itu selalu terbuka." Apa makkeda Nabitta? Bola kaminang magello adalah bola selalu dikunjungi. Untuk apa rumah bagus lalu kemudian tidak terbuka pintu pagarnya? Masuli bolana, ongkoso'na pada 7 juta, tapi dia nggak buka pintu na bolana. Maka Nabitta, aku makke to boleh ki, berarti to boleh nanti betul dan lena. Ini ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kembali tadi, iyaro Nabitta, batena Nabitta, piara assisompunna Puang Allah Ta'ala. Bahkan Bapak Ibu, sempajang tahajudna Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang kita kenal tidak pernah ditinggalkan selama hidupnya. Selama hidupnya. Dia dulu ko ya, lama ni ya. Lama ni. Apa malloba-loba mu, apa? Purani massempajang tahajud ko mandi si, mallodo-lodo desi. Anre gurutta Paki Junaid Sulaiman, pitu tokka monro di Masjid Raya, Pak. Sebelum saya ke Makassar mengikuti pendidikan kader ulama di Makassar, pitu tokka monro kuro, upeneddingi de nengka natettangi ro sempajang tasbih. Engke saksina ale saudara Muhammad ini orang tua saya juga di Masjid Raya dulu. Jadi, iyaro nakenna ayat wa ashabul yamin. Yang betul-betul jalan kanan. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabitta, pura massempajang tahajud, Pak. Maitta ladde Aisyah, monro tajeng Nabitta. Makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, magi tasissa aleta massempajang? Wasengngi aleta jamini tama suruga, nennia daddampengeng sininna tasalatta." Makkeda Nabitta, "Apa yang engkau ungkap Aisyah itu betul." Tapi makkeda Aisyah, "Magi pole tasessa aleta?" Aga adanna Nabitta, Pak? Ini perhatikan kalimatnya Nabi. "Afala akuna abdan syakura." De'ka umelo riaseng pole ri Puangnge sebagai hamba yang pandai berterima kasih. Makkeda to panritata, natafsiri hadis e, iyaro ibadana Nabitta, nale laleng untuk matterima kasih lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini kita bedakan, Pak. Iyaro sempajanna Nabitta nale laleng, sempajang tengnga benninna, nale laleng untuk matterima kasih lao ri Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba makkeda Nabitta sininna pappenyamenna Puangnge engka takkappo ri aleku, de ulle pale Puang Allah Ta'ala. Sangadinna ceddi bawa caraku, iyanaritu padecengi pakkasiwiakku ri tengnga bennie maddarari ri Puang Allah Ta'ala. Itu sebabnya, Bapak Ibu, Nabi lanjutkan untuk padecengi assisompunna Puangnge, Nabi memperbanyak istighfar. Diruntuk di hadis e, minimal 70 kali Nabi mengucapkan istighfar. Pertanyaannya, ini perlu dipahami supaya kita tidak salah memahaminya. Pertanyaannya, kenapa Nabi istighfar? Apakah Nabi ada dosanya? Jawabnya tidak. Kenapa Nabi istighfar? Karena Nabi merasa nikmat Allah tadi itu tidak mampu dijawab kecuali dengan istighfar. Magai? Nasaba napahangi pappenyameng ri alena, de nulle mpalai kecuali tadi ibadah ditambah dengan istighfar. Jadi karena itu, tomatoakku, aku datang di masa ini, apalagi kita sebagai manusia biasa, sudah berbeda posisinya dengan Nabi, istighfarnya Nabi karena merasa nikmat Allah tidak mampu dijawab, lalu kita beristighfar karena kita merasa ada sesuatu yang salah pada kita. Weddingngi jaji salah dalam melihat, weddingngi jaji salah dalam berbicara, weddingngi jaji salah dalam mendengar, weddingngi jaji salah kapatta, weddingngi jaji salah tindakatta. Akhirnya dalam diri ini ada kesalahan, maka itulah kita ucapkan istighfar. Sama halnya ketika kita selesai sholat, Bapak Ibu. Puraki massempajang, de to mattettung, tapi kita istighfar. Kenapa istighfar? Padahal silalota mappudeceng. Kita mengatakan Allahu Akbar, membaca seluruh rangkaian ibadah lalu salam. Tapi wettutta massempajang, weddingngi jaji engka lesse parengngerang tania lao ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga kita mengatakan, "E Puang, silalona pura pole lere sempajangnge ri idi, taddampengekka engka tassalakku di lalenna." Itulah kita beristighfar. Yang kedua, setengah apa? Magi tamu bisa. Ya. Lampe murisa. Ini hasil ijtihad. Dan tidak salah, Pak, ada hadis Nabi. Ada hadis. Saya teruskan, Bapak, Bapak, besok mau kumpul. Napa pura kita supaya bisa dibatalkan? Kebubar juga proses. Ini dijamin. Dibatalkan. Saya teruskan. Yang kedua, assisompungenna Nabitta sibawa padanna rupa tau kepada seluruh umat manusia. Kita pertama lihat, Pak. Makkeda barasanjie, iyaro Nabitta engka dua sifat maraja nakatenni. Syadidal haya'i wa tawadhu. Matanre siri, nennia maraja appakatuna ale. Saya ulangi, Pak. Syadidal haya'i wa tawadhu'i. Nabitta matanre siri nennia engkai maraja appakatuna ale. Saya ambilkan satu contoh. Tegi monro siri'na Nabitta. Iyaro Nabitta wettunna mate emma'na, dipadecce lao kakeknya, dipelihara oleh kakeknya. Setelah kakeknya meninggal, dipelihara lagi oleh pamannya. Iyaro amurena Abu Thalib, maega anakna. Nako naburangngi, Pak, anre-kanre anakna, napasilollongngi Nabitta roti, nataro ero dolona, napaddeppungengngi ero masappu siseng. Iyaro Nabitta ako melo'i najeppu iyaro rotie, nabilangngi sappusenna. Nabilangngi sappusenna, ternyata de' nagenne rotie. Natare'i jarinna Nabitta, nainappa metto ri atinna makkeda, "Taroni de' uruntu, asal runtu moi punna bola." Ini, Pak, coba dulu kita resapi ini satu kalimat, dan ini sangat esensial sekali. Taroni de' uruntu, asal genne moi punna bola. Sipa' bahanna ko gello'na. Engka ri pallawangenna rupa tauwe, tania appunnanna, naekia napetto atinna mancaji appunnanna. Pekkogi wedding salama matu te di ahera. Makkedai Nabitta, nigi-nigi to mala tana sijakka, tana sijakka. Iyaro matu sijakka e shibran, sijakka e dikira i lettu pitu lapi e, nainappa dipaggelongangi ri ellonna nasaba nalai appunna-punnanna tau. Allahu Akbar. Nabi Muhammad masiri lao ri padanna rupa tau, masiri lao ri Puang Allah Ta'ala, natare jarinna nappa makkeda, taroni de' uruntu, asal genne moi punna bola. Iya matu kita ni ro wassele'na. Iya ko tudangki manggungnge matu, engkani ro panitia bage-bagengangki mate. Akko engka rampa jarinna, messuni mo bicara mai. Apa iyaro Nabitta? De'na palorong jarinna. Iya tona tu idi, akko engka to pole, Pak. Engka to pole. Ero biasa ko mabbagi, iya tomi ko mabbagi. Silakan dikasih majelli-jelli. Pak, magello sedekkena. Alena dikasih. Loi loro jarinna, makkawai ningerangi ceramah. De'na paloro jarinna, nanti perlu. Ini teruji, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ro Nabitta itu luar biasa, Nabitta. At-tawadu. Dia rendah hati. Dia seorang pemimpin, Pak. Dia sebagai kepala negara. Dia sebagai panglima perang. Tentara yang luar biasa, polisi yang luar biasa. Tapi iyaro atinna, Pak, Ibu yang saya muliakan, tidak pernah tersentuh ketakaburan. Kenapa? Karena memang selalu terbimbing oleh Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sehingga makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi min kibar. Misqala dzarratin min kibar." De' nattama di suruga tau engkae ri lalenna atinna ceddi atakabburukeng, namoni pada-pada tanana biji zarrah, biji yang paling kecil. De' nulle tama di suruga. Karena itu makkeda Nabitta, akko meloki tama suruga, parakai atitta. Karena inilah hati, kata Nabi, sumber seluruh kebaikan. Dan itulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dihadiahkan oleh Allah kepada kita sebagai hadiah yang terbaik, dia menerangi seluruh alam. Sehingga makkeda Nabitta, "Innama ana rahmatun muhdatun." Sesungguhnya saya ini adalah rahmat yang dihadiahkan. Sekali lagi, Bapak Ibu. Innama ana rahmatun muhdatun. Saya ini adalah rahmat yang dihadiahkan oleh Allah. Rahmat bagi siapa? Rahmat bagi alam semesta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak mengutusmu Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi alam semesta. Iyaro Bapak Ibu, iyaro Nabitta engka adanna ceddi. Nasaba pappujinna lao ri alam bukan hanya kepada manusia, akhirnya Nabitta engka matu seddi makkunrai tama di neraka. Tania de' nassempajang, matinulu massempajang. Tania madorakai ri lakkainna, maturu ri lakkainna. De'na madosa di padanna rupa tau. De'na makkeda Nabitta, dia mengurung kucing. Lalu kucing itu dikurung, tidak diberi makan, menyebabkan iyaro miongnge mate di lalenna urungangnge. Makkeda Nabitta, iyaro matu tama ranaka karena dia mengurung kucing, tidak memberi makan. Kalau begitu rahmatnya Nabi meliputi bukan hanya manusia, tapi seluruh alam semesta. Mencakup seluruh alam semesta. Makanya Nabitta, engka matu seddi to tama di suruga. Magai nasaba naita seddi asu madekka, nawerengngi inung, nainappa iyaro asu baja madekka, nasabari amala'na tama di suruga. If'alil khaira mahma istasghartahu, wa la tadri ayya hasanati yudkhilkal jannah. Tapi gaui amala madecengnge, namuni menuru pattarota iyaro amala mabiccu, nasaba degaga missengngi amala aga matu pettamaki di suruga. Ada yang tahu? Kan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madeceng assisompungenna pada rupa tau. Syadidal haya'i wat tawadu. Maraja appakatunana. Iya, podakkatenningi, ye. Insya Allah, Bone ini, Bapak Ibu, menjadi tempat yang sangat menyejukkan. Setiap orang bertemu, sipakalebbi. Ini tuh Bone di mana-mana, Pak. Sipakalebbi. Merantau di kampungnya orang, sipakalebbi. Dan ini budaya yang perlu kita jaga dengan baik. Nasaba ini adalah warisan dari Nabi sebetulnya. Sipakalebbi. Sipatuo, sipatokko. Mali siparappe. Malilu sipakainga. Inilah nanti melahirkan kebaikan di tengah masyarakat. Nah, kemudian Nabi sangat sayang kepada siapa saja yang bergaul dengannya. Sehingga makanya Nabi kita, "Irhamu man fil ardi, yarhamka man fis sama." Berikanlah kasih sayang kepada manusia di bumi ini, niscaya engkau mendapatkan kasih sayang dari langit. Siapa itu? Para malaikat Allah. "Irhamu man fil ardi yarhamka man fis sama." Siapa amat kita? Magello de karinga makkeda selessuretta di Lacukko magello ladde asseddinna. Degi monro addupana, ko di ammaulikengnge, penno masigi, alhamdulillah. Ako purani mammauli, penno to masigi e, alhamdulillah, penno to masigi e. Ampun, apa kurang apa? Iya. Insyaallah. Asseddi-seddiki. Engka to di Bogor, mega ro bunga-bungana, tanra asseddi. Jadi ro Nabitta napuja asseddi-seddi. Yeko dipuji Nabitta, mari kita bersatu, Pak. Kemasseddi. Aja to masalah-salah. Kenapa saya ungkap ini? Karena saya tidak bicara soal di Bone, tapi saya bicara soal umat Islam secara keseluruhan. Kita umat sekarang di belahan bumi ini dalam posisi diserbu oleh berbagai hal. Ako massara-saraki, malemmaki natikka tau. Malemmaki dikendalikan. Karena itu mari kita bersatu. Asik, asik. Nasaba iyaro ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya bergeser sedikit ke hubungannya Nabi dengan keluarga. Iyaro Nabitta, Pak, makkeda Nabitta, "Khairukum khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairu li ahli." Sigello-gellona tasseddie tau. Sigello-gellona tasseddie tau. Sigello-gellona tasseddie tau. Naseng Nabitta. Iyanaritu tau kaminang magello lao ri keluargana. Saya ulangi, Pak. Wekka telluna pakkulle Nabitta. Sigello-gellona tasseddie tau magello lao ri keluargana. Wa ana khairu li ahli. Na iya adalah orang yang paling baik pada keluargaku. Mari kita lihat, Pak. Yero Nabitta akko tamai di bolana, tidak lagi datang sebagai seorang nabi. Tidak lagi datang masuk di rumah sebagai kepala negara. Tidak lagi masuk di rumah sebagai panglima perang. Tapi Nabi masuk di rumah menanggalkan seluruh jabatannya di luar pintu. Dan masuk di rumah sebagai seorang bapak pada anak-anaknya. Dan seorang suami pada istrinya. Dan seorang kakek pada cucu-cucunya. Sehingga semua orang yang ada di rumah merasakan kebahagiaan. Jadi ko engka Nabitta di bolae, masennang maneng isi bolae, Pak. Dukkuruni baca dalam ukuran. Apakah kedatangan kita di rumah, orang di rumah menjadi bahagia, menjadi senang? Kalau senang berarti itu sudah kita mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engka seddi sahabat maccarita, ko di bolana Nabitta, naita Nabitta mencium Hasan Husain. Melihat Nabi mencium Hasan Husain. Lalu sahabat itu berkata, "Ya Rasulullah, apakah engkau setiap saat mencium cucumu Hasan Husain?" Maka dia, maka dia sahabat, "Saya adalah orang yang sudah melahirkan 10 anak dan tidak ada satu pun yang saya sudah cium." Maka dia Nabitta, "Saya khawatir Allah mencabut rasa kasih sayang di dalam hatimu karena engkau tidak pernah mencium keluargamu." Ko lisuki matu di bolata, limo maneng di ruanata, Pak. Makkeda ko massummi, makkeda gaga. Makkeda nata maga apa katimmo, makkeda silolona wengkalinga pole Pak Darwis. Nabi mencium, Pak. Kenapa mencium? Karena ternyata itu adalah tanda cinta dan kasih sayang. Imam Syafi'i ketika ditanya, Bapak Ibu, "Kenapa engkau menjadi orang sukses dan terkenal di belahan dunia?" Maka dia Imam Syafi'i, "Itu karena tomatoakku." Maka nasaba naseng Imam Syafi'i, "Wettukku biccu, ako ele nacemmeka tomatoakku, puraka nacemme napabbajuika, puraka napabbajui ako meloka lao sikolae, nantaraka messu di pintue, nainappa maddada lao ri iya." Ternyata lambaian tangan ini adalah tanda kasih sayang orang tua. Itulah yang nanti akan melahirkan anak, makkedai lalenna lontarae to bone. Anak malebu, na malebu ittello, macaca, na macaca jarung, natudang na jello-jello, nariengkalinga adanna, nariaccueri parentana. Saya ulangi, Pak. Anak malebu na malebu ittello, macaca na macaca jarung, natudang na jello-jello, nariengkalinga adanna, nariaccueri parentana. Malebu, malebu tello, sempurna dia, seperti ramainya telur pada malam ini. Macaca na macaca jarung, ditoddoi nasaba engka pattoddo, ditoddokang ri lalenna iyarodo sokko ero. Toddo. Malebu, malebu tello, macaca, macaca jarung, menjadi seorang pemimpin. Natudang na jello-jello, dia duduk menunjuk. Dan kemudian riengkalinga adanna, riaccueri parentana. Ini anak yang kita harapkan. Itulah Nabi, karena apa? Memberikan kasih sayang di dalam rumah. Sehingga makkeda Nabitta, "Baiti jannati, yero bolaku, surugaku. Bolaku, surugaku." Maega waramparanna Nabitta de. Banyak hartanya, banyak tidak. Tapi justru keluar dari mulutnya Nabi, "Baiti jannati," magai, nasaba ise'na bolae magello maneng. Magi na magello, nasaba pole ri Nabitta, magello carana iyaro matoro ri lalenna bolana. Mari kita tiru ini, Pak, kita teladani ini. Sehingga insya Allah lahir dari rumah-rumah di Kabupaten Bone ini sebagai teladan yang baik, melahirkan sosok generasi yang baik, insya Allah. Ada satu pernyataan saya kutip yang menjadi logo dan motto pesantren Doktor. Agar Bapak Ibu, jadi kita resapi bersama. Al-maddatu muhimmatun. Materi itu sangat penting. Walakin at-tariqah ahammu minal maddah. Tapi metode jauh lebih penting dari materi. At-tariqatu muhimmatun. Metode sangat penting. Walakin al-mudarris ahammu minat tariqah. Naekiya guru lebih baik, pendidik lebih baik daripada metode. Al-mudarris muhimmun. Guru itu, pendidik itu, kita semua pendidik, muhimmun. Itu jauh lebih penting. Walakin ruhul mudarris ahammu minal mudarris. Naekiya jiwanya seorang pendidik, jiwanya orang tua, itu jauh lebih penting daripada seorang pendidik. Apa artinya? Artinya Nabi Muhammad mendidik anak-anaknya, mendidik cucu-cucunya, menghadirkan jiwanya. Karena itulah jiwa yang sesungguhnya yang bisa menjembatani kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko mappakkui, Pak, semua anak yang ada di dalam rumah, keluar dari rumah, tidak ada yang membuat sesuatu masyarakat menjadi terganggu. Masyarakat menjadi tenang, masyarakat menjadi damai, menjadi bahagia, karena kita menghadirkan satu generasi di dalam rumah yang baik. Dan itulah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko mana dicuri, Pak, luar biasa, luar biasa. Insya Allah. Terakhir, terakhir. Nasaba, ayo, terakhir ini, Bapak Ibu, assisompungenna Nabitta sibawa alena. Ini empat poin kita perhatikan, Bapak Ibu, boleh ada tak ceddi-ceddi, satu poin, satu poin. Insya Allah memadai kita bermaulid pada malam ini. Assisompungenna Nabitta sibawa alena. Dalam sejarah Nabitta dikenal hanya satu kali sakit. Satu kali sakit. Ciceng malasa, Pak. Iya tonaro lasana matterusangngi surga masing. Dan bahkan ditemukan satu riwayat, masih ada racun di dalam diri Nabi Muhammad. Karena waktu itu secara politis dipanggil oleh satu kaum untuk makan sama-sama, dan ternyata kelompok itu menyimpan racun di makanannya Nabi. Tetapi atas petunjuk Allah, Nabi mengetahuinya, tetapi sudah masuk di dalam tenggorokan Nabi dan masuk di dalamnya. Ketika Nabi Muhammad mau meninggal, itu masih dirasakannya. Dan itu, Bapak Ibu, satu kali sakit dalam hidupnya. Pertanyaannya, kenapa Nabi satu kali sakit? Ko ini dia kapan disedih lagi, kesehatan itu seneng, kesehatan itu ori-ori, apalagi corona. Ya, jadi seneng. Magi, Pak, resepnya sederhana. Iyaro Nabitta, makkeda Nabitta, sepertiga anreta, sepertiga untuk bernapas, sepertiga untuk minuman. Sepertiga, sepertiga, sepertiga. Berarti itu dua kali. Makkeda Nabitta, di dalam riwayat, Nabitta de' nanre ako de' namaluku. De' nanre ako de' namaluku. Nennia mappisoi Nabitta manre narekko narasani alena maelo messo. Kira-kira nulleni mulai ye. Nabitta de' nanre ko de' namaluku. Mappisoi manre ako narasani alena maelo messo. Sitongenna de'to namabela sisalaki Nabitta dituju nanre. Agaro, ero Nabitta sedikit makannya. Kalau kita sedikit-sedikit makan. Saya ulangi, Pak, Ibu. Nabitta sedikit makannya. Kita sedikit-sedikit manre. Jadi, mau kamu ini sesalahan. Maka tinggal di bangsa. Nabi sedikit makannya, kalau kita sedikit-sedikit makan. Jadi, polana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada akhirnya saya menghadirkan satu penelitian, Bapak Ibu, saya sebagai akademisi, ada satu bacaan saya, penelitian terkait dengan ini. Penelitiannya dilakukan oleh orang Amerika, Dan penelitian itu dilakukan selama 20 tahun. 20 tahun, Pak, penelitiannya. Apa yang diteliti? Iyanaritu orang yang suka sarapan pagi dan orang yang tidak suka sarapan pagi. Mengambil dua sampel, satu komunitas masyarakat suka sarapan pagi dipisah, tidak suka sarapan pagi dipisah. 20 tahun dilakukan penelitian. Kesimpulannya, iyaro matinulu e manre ele malampe umuru'na. Iye de'e na matinulu manre ele maponco umuru'na. Masih lagi. Apa hasil analisisnya, Pak, Ibu yang saya muliakan? Iya, ko to manre ele, hasil penelitian ini menunjukkan orang yang suka sarapan pagi, dia lebih panjang umurnya oleh karena akko pura manre ele nalao ri jamanna, maka tenaga yang digunakan itu adalah tenaga yang terambil dari makanan yang kita makan waktu pagi. Sehingga sel-sel yang ada di dalam tubuh terblok dan tidak cepat rusak. Tapi orang yang tidak suka sarapan pagi, de' lagi sedda buah-buahan nalo mappallau, bekerja menggunakan tenaga, maka tenaga tadi yang digunakan diambil dari cadangan-cadangan yang ada di dalam tubuh. Sehingga suku cadang itu yang semestinya dipakai untuk besok, digunakan hari itu, sehingga sel-sel dalam tubuh itu cepat rusak. Sehingga kesimpulannya, orang tidak suka sarapan pagi, malah magatti mate. Tapi mate dari dalam akidah, iyaro umuru e Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi makkeda Nabitta, akko malasaki tadawa, lokkaki mabbura. Jangan biarkan diri dalam keadaan sakit. Karena kenapa? Kalau kita rasakan ada gejala di dalam tubuh, segera periksakan karena ada ahlinya dokter. Kan itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, apa yang saya ungkapkan malam ini sebagai bentuk rasa cinta dan kasih sayang kita kepada Allah dan juga kepada Nabi Muhammad, insya Allah dicatat oleh para malaikat, dan kita nanti ketika dihimpun di akhirat bersama-sama dalam satu saf, maka dia rumah maulid di Masjid Nurul Ihsan la cukup. Engka maneng labelna, Pak? Engka maneng labelta? Purani nacatat malaikat. Jadi matu tawata de' nuisseng. Matu rupa-rupanna matu baru. Ya. Nah, karena itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mari sama-sama menumbuhkan rasa cinta dan kasih sayang kita kepada Nabi Muhammad, berselawat selalu kepadanya, belajar terus-menerus, jangan berhenti belajar, karena Nabi Muhammad adalah tempat yang istimewa untuk kita belajar, kita teladani, dan itu sebabnya Allah mengunci, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppu idi Muhammad, sungguh-sungguh betul-betul la'ala khuluqin azim, berada di dalam akhlak yang sangat mulia. Semoga kita insya Allah hadir di bumi ini menunjukkan akhlak yang mulia, kemudian orang yang kita tinggalkan juga menunjukkan akhlak yang mulia, sehingga insya Allah kebaikan-kebaikan selalu tertanam di dalam kehidupan ini. Saya kira begitulah yang saya bisa sampaikan, Bapak Ibu. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semuanya. Mohon maaf dan saya memohon ampun kepada Allah sudah menggeser waktu ibadah kita, dan mudah-mudahan semuanya insya Allah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian, Bapak Ibu. Mohon maaf atas segala kekurangan, karena waktu saya gunakan hampir 1 jam. Saya biasanya kalau ceramah masih panjang-panjang. Kalau bukan sholat Isya, Pak, saya masih tahan sampai berapa jam. Nah, tapi ini waktu terbatas, karena itu tadi poin-poin yang saya uraikan dengan dalil-dalil, dengan hadis-hadis menjadi pedoman bagi kita di dalam rangka menumbuhkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian, terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.